Ayan siya, Daddy. Tingnan mo kung gaano kalikot. Ayan, naantok na siya niyan. O ano-ano pang ginagawa. Ala ka, malalaglag ka na, nanak. O, say hi to Daddy. Daddy. Say hi daw kay Daddy. O, Daddy. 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 Ayan, si Mimay. Ayan, malikot. Hi, Daddy. Ay! Hi, Daddy. Nagpo-posing pa siya. Hiya siya kay Daddy. Say hi daw kay Daddy. Hoy, nahatak niya yung damit ko, Daddy. Ayan, bulagta na siya, Daddy. So, bulagta na ang nanak natin. Oh, good night ka na daw kay Daddy. Good night. Oh. Good night na kay Daddy. Night na kay Daddy. Clap, clap, clap. Clap, clap ka na. Pakita mo kay Daddy, oh. Clap,